d'un rêve si tu nous regrettes. Toutes nos folies passagères, on n'avait rien que nos regards, on était ni stable ni sage. Ya kawan-kawan, kita bertemu lagi dalam Nailul Smith Channel ini ya. Dan pada kali ini kita akan santai melihat kes COVID yang semakin meningkat ini. Pada 30 hari bulan 7, yaitu pada hari ini Jumaat, Sabah mencatatkan 1066 kes positif, merupakan yang tertinggi selepas kes yang meningkat juga mungkin sampai 1.000 selepas sejak pilihan raya yang lalu. Jadi apakah yang sudah terjadi? Dan mengikut sumber-sumber yang ada kita baca di surat kabar, kebanyakan beberapa hari lalu, kebanyakan kes-kes ini yang meningkat ini disumbangkan oleh close contact, kontak rapat. Ada yang kenduri, ada yang pergi melawat, ada yang dan sebagainya. Jadi untuk mengambil iktibar daripada ini supaya dia tidak melonjak pergi 2.000 tiba-tiba dan membebankan frontliner, membebankan pusat-pusat karantin dan membahayakan orang-orang sekitar, ibu bapa, anak-anak, keluarga, apalagi yang belum divaksin, maka kita kena mengambil satu tindakan drastik setiap individu supaya kita mengambil iktibar untuk membuat professional judgment, supaya sebelum kita ke sana kemari kita berfikir dahulu adakah perlu, adakah penting, dan apakah risiko yang boleh kita alami, bukan saja diri kita tetapi risiko yang kita panjangkan kepada penghuni-penghuni yang tinggal serumah dengan kita ataupun kawan-kawannya yang satu kerja dengan kita lah, satu office. Dan kalau kita tengok dahulu beberapa bulan lalu 100 Sabah sangat membanggakan, 200 lebih, lepas tu naik 300, turun lagi balik pergi 100 lebih, tiba-tiba tidak semena-mena beberapa minggu, beberapa hari naik pergi 300, 400, 500, 800, 900, turun lagi pergi 700, dan hari ini naik pergi 1.000. Dan Nailul Smith berharap agar setiap individu yang ada di Sabah ini supaya kita sama-sama membuat satu iktibar ataupun self-proclamation, self-declaration, supaya jangan kita kesana kemari kalau tidak perlulah. Walaupun kita sudah double doses gitu ya, sudah 2 kali injection, sama ada Sinovac kah, AstraZeneca kah, Pfizer kah. Kita tahu bahawa apabila kita diinjek selepas yang jab yang kedua selepas 14 hari, maybe kadar keterlindungan kita daripada vaksin ini mencapai 90% kan. Tidak kira virus yang baru itu, yaitu Delta variant. Tapi mungkin ada juga percentage, kalau saya tidak silap saya terbaca, kalau macam Pfizer dalam 80% dia boleh mempertahankan diri kita daripada dimasukkan ke dalam hospital lah jika mendapat jangkitan daripada Delta itu. Tapi walaupun begitu, yang berbahayanya secara logik, bila kita sudah double doses dan kita dijangkiti, maybe tiada simptom sebab imun sistem kita kuat. Tapi kalau kita berada dalam keadaan tersebut dan kita bermakna kita punya imun sistem kuat, dan bermakna kita ini sebagai pembawa, carrier yang tidak mempunyai simptom. Dan bila kita kesana kemari, maybe ada orang yang belum kena vaksin dan mereka lah yang akan terjangkit ataupun terkena virus ini, yang mungkin menyumbang kepada peningkatan yang mendadak ini. Apalagi kalau budak-budak yang belum boleh divaksin, yaitu di bawah berapa tahun, di bawah 12 tahun kah. Jadi marilah kita sama-sama sumbangkan sedikit pengorbanan supaya kita bukan saja patuhi SOP tetapi juga elakkan dari kesana kemarilah kalau tidak perlu ya. Dan kalau kita tengok tempat-tempat lain macam Kelantan, dahulu Kelantan dia very low, dalam 20, 30, 100
Tetapi apabila Delta variant mungkin juga menyumbang, apabila Delta variant satu kes di Kelantan pada 30 hari bulan 7 ini sudah mencapai 656 kes. Begitu cepat ya, memang Delta variant ini cepat, kadar keberjangkitan dia, the spreading rate is sangat-sangat tinggi ya. Dan kalau kita tengok Kedah, Perlis dulu 1-2 saja, sekarang sudah 13, mungkin besok sudah 100 kan. Selangor kita jangan kira, kita kesian juga dengan rekan kita di Selangor, sampai kadang-kadang mencapai 8.000. Even sekarang Jumat 30 hari bulan masih 6.000. Kuala Lumpur 2.000, Putrajaya 100, Melaka 500 lebih, Johor 1.000. Dan coba kita bayangkan kalau setiap negeri ini menyumbang 1.000 kes satu hari, dia akan membebankan, akan melumpuhkan hospital kita, pusat-pusat karantin, akan membebankan frontliner, doctors, nurses, sukarelawan. Sampai sekarang sukarelawan pun diperlukan di pusat-pusat vaccination. Dan oleh itu, marilah kita sama-sama berganding bahu. Dan siapa yang belum vaksin, ada temu janji, vaksinlah. Jangan lagi percaya tentang anti vaksin itu. Alright, kita sambung selepas ini. Ya, Knowledge Match kembali. Jadi kita sambung lagi, sekali lagi, marilah kita sama-sama sebagai rakyat Sabah, marilah kita berkorban, sedikit pengorbanan untuk kita menahankan diri untuk kesana kemari. Selain daripada perkara-perkara yang penting, bagi yang belum kena vaksin, sudah ada temu janji, jangan lagi alang-alang, ambillah vaksin tersebut dan lengkapkanlah 2 vaksin itu supaya kita dapat mencapai herd immunity 80%, kalau 90% lagi bagus ya. Dan bagi yang di luar bandar itu, jangan terlampau bergantung kepada MySejahtera. Kadang-kadang mau daftar MySejahtera pun susah sebab tiada line internet. Pergilah tempat-tempat seperti klinik, seperti pejabat daerah, ataupun berjumpa dengan ketua kampung, JPKK, UPPM, untuk memberitahu mereka ya yang kita ingin mendaftar untuk vaksin. Jadi marilah kita sekali lagi korbankan sedikit pengaruh masa itu untuk kita melihat, jangan kita kesana kemari, untuk kita menjaga keluarga, rekan-rekan dan orang di sekeliling kita ya. Ya, bagi program vaksinasi ini juga, kalau kita tengok di sini setakat 29 Julai jumlah kumulatif pemberian dos vaksin memang di Sabah ini paling tercorot ya. Dan diharap badan-badan yang tertentu, pihak-pihak berwajib supaya dapat mempercepatkan pemberian vaksin di setiap pelosok komuniti di daerah di Sabah ini untuk menjamin keselamatan mereka lah daripada COVID ini. Kalau kita tengok jadual di depan ini, di video ini, kita melihat vaccination rate di Sabah ini sangat jauh. Kalau kita tengok dos jumlah population dia, dos pertama baru 19.7%, dos kedua di bawah 10%, manakala jika dikategorikan dewasa persentase 27.9% dan dos kedua adalah 14%, sangat rendah. Jadi diharap bagi Knowledge Match sendiri, pemerhatian Knowledge Match, memang kerajaan negeri Sabah bertungkus lumus untuk memastikan, mempercepatkan, memperbanyakkan vaksin. Target itu setiap hari berapa untuk divaksinkan. Tetapi ada juga segelintir komuniti yang masih menolak vaksin ini dan memberikan kabar tidak negatif kepada rekan-rekan lah. Mitch ulang lagi sekali lagi, ada juga yang memberi feedback negatif kepada rekan-rekan supaya rekan-rekan tersebut tidak mengambil vaksin tersebut. Jadi Knowledge Mitch meminta supaya janganlah kita berbuat demikian untuk keselamatan kita, keselamatan keluarga, dan juga keselamatan orang persorangan yang kita sayang, rekan-rekan, dan juga keselamatan penduduk negeri Sabah yang tercinta ini ya. Oleh itu terima kasih juga sebelum itu kepada Kerajaan Negeri Sabah, Kerajaan Negeri Malaysia kerana bertungkus lumus. Knowledge Match percaya ataupun tahu bukan senang untuk menguruskan semua ini, tetapi dengan panduan Tuhan, ya pasti akan memberikan kita kebijaksanaan untuk melaksanakannya ya. Oleh itu semoga dipercepatkan vaccination ini supaya kegiatan ekonomi,
kegiatan industri dan juga keselamatan rakyat Sabah dan Malaysia ini dapat terjamin. Oleh itu, Knowledge Mitch, stay safe, take care, take the vaccine, jangan kesana kemari. Si tu penses à nous,